¿El sol, el viento o el frío te dejan la piel o el cabello resecos? Hay una forma natural de ayudarte. El aceite de oliva, a diferencia de los aceites vegetales, es prensado en frío, por lo que mantiene intactos los nutrientes y los antioxidantes. Es el aceite más saludable. Contiene altas dosis de polifenoles, combate el daño celular y el envejecimiento y tiene múltiples beneficios para nuestra salud. Para obtener todos sus beneficios se recomienda la ingesta de 2 cucharadas diarias, pero también tiene otras aplicaciones externas. Si tienes el cabello seco, áspero, sin brillo, si está erizado, difícil de peinar, de repente estuviste mucho al sol, al frío, al viento, la naturaleza te da una solución. Tomás un poquito de aceite de oliva, fíjate que diga extra virgen, lo aplicás en el cabello menos en las raíces, de preferencia largos y puntas. Lo dejas actuar por lo menos 20 minutos, pero si es más, mejor. Y luego lo lavas como siempre, shampoo, acondicionador, enjuague, como haces siempre. El aceite va a cerrarle la cutícula al cabello y lo va a dejar suave y sedoso. Si lo haces con frecuencia, te vas a dar cuenta que tu pelo se va a ver muy saludable. A tu rostro también le vendrá bien un masaje con aceite de oliva. Y después del masaje, lo dejas unos 20 minutos y luego lo enjuagas con agua tibia. También es muy útil para suavizar manos secas y agrietadas, codos, rodillas, talones. También le podés agregar unas gotitas de aceite de oliva a tu crema favorita y vas a ver la diferencia. Pero no te olvides que una alimentación adecuada y 2 litros de agua por día son indispensables para la belleza y para la salud.